33, Карелия, Республика Западный, народного танца «Акурджик», город Гагра. Готовится 34-й номер «Энергия». Настроение номер 33.